Украинӑран тарса килнӗ ҫынсем чӑваш халӑхне ӑшшӑн йышӑннӑшӑн, пур енлӗ пулӑшнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн пирки вӗсем республика Пуҫлӑхӗ патне янӑ ҫырура пӗлтереҫҫӗ. Ӑна паян правительство членӗсемпе ирттерекен ларура вуласа пачӗҫ. Канмалли кунсенче ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑвӗҫ. Тыр-пула, пахча ҫимӗҫе пӳлмесене кӗртнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмлетӳсем тума та юрать. 570 пин тонна тыр-пул пуҫтарса илнӗ, пӗлтӗр 400 пин пулнӑ. Тухӑҫ пӗр гектартан 22 центнер. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам кӑтарту 18. Ҫӗрпӳ, Вӑрнар, Патӑрьел тата Елчӗк районӗсенче хӗрӗх-хӗрӗх пилӗкшер пин тонна пуҫтарса илнӗ. Кӑнтӑр районӗсенче ҫу пуҫламӑшӗнче типӗ ҫанталӑк тӑнӑ пулсан та технологие пӑхӑнни, удобренипе ӑнӑҫлӑ усӑ курни витӗм кӳнех. Ҫӗрулми лаптӑкӗ 9000 гектара яхӑн пулнӑ. Тухӑҫ пӗр гектартан 164 центнер. Ку ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтартуран сахалрах. Пахча ҫимӗҫ ытти ҫулсенчи чухлех. Куккурус тухӑҫӗ пӗр гектартан 50 центнер. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн лаптӑкӗ уйрӑмах пысӑк. 3000 ытла гектартан ҫуррине пуҫтарса илнӗ. Ҫулҫисем ҫине юр ларнӑран халӗ тӗшӗлӗх вырма ҫук, силослӑх ҫулаҫҫӗ. Анчах ҫанталӑк кӑшт ӑшӑтсанах ҫак ӗҫ патне таврӑнӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ку хӑрушӑ мар. Хӑш-пӗр ҫӗртре ӑна ҫуркунне ҫеҫ пуҫтараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерстви умне тӗллев лартрӗ вӑл, куккурус лаптӑкне ӳстермелле. Ку выльӑх-чӗрлӗхшӗн тутлӑхлӑ ҫимӗҫ. Хуҫалӑхсенче ҫеҫ мар, уйрӑм кил-тӗрешре те усӑ курмалла унпа. Выльӑх-чӗрлӗх апатне кашни пуҫ валли 26 центнер хатӗрленӗ. Ку кирлинчен ытларах. Эппин сӗт калӑпӑшӗ чакмалла мар. Ку хаксене тытса тӑма тивӗҫ. Паян халӑхран пӗр литр сӗте 15 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра пӗлтӗр 17-18 тенке ҫитнӗ. Михаил Игнатьев республикӑра туса илекен сӗте хамӑр патрах тирпейлемелле терӗ. Ултавлӑ мелпе саккуна пӑхӑнмасӑр илсе тухакансене тупса палӑртса явап тыттармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.